Arakan TV News Today. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún báiyain de añárar e channel ottún zin voice over ókkol, hóbor hóbor zin fúnor bekkúnore assalamu alaikum warahmatullah. Toh bicéc gorí hotá gín óilde, mani ICJ moidde ziyán ekkán boitók boiyóre fúnaibo. Toi índor bicói loiyóre Min Aung Hlaing e hoitó saádde, hóde ín añára ICJ maijje ín hóde ín kissú no mani, no mani hóde ín. Manonor honó focno no óiye, hóde ítarallá añárallá ki hóde. Toi yíandóre buzái diyé de, íba óilde añárar Abu Majid sáb. Toi onora Abu Majidor clip ín fúni ba bála lagile, bála to lagibór hotá, bekkún onora Abu Majidore support gorón de, ér bútore añára zani. Toi incállah fottek zone, fottek zonor hañsé foóñsai diban. Toi Min Aung Hlaing e ki buzáito saádde, Rohingya koumottú ekká buzón nano beci proyozon mone gorír. Bismillahir Rahmanir Rahim. Boro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó? Murubbi ókkol, acá gorí bála asó. Yián óilde dui nombor part buli, bóut lekí diya, buijjó né? Te Min Aung Hlaing ore midiyar torfóttu tokriban interview goijjé de ICC r case soler de yiánor mutallek. Min Aung Hlaing e hoódde ICC honó añára apui uin dec no. Añára apui, ICC r apui uin dec no. Ar ICC r hoódde kanun ín añárattú manon, com ucit. Ín añárattú manai no. Ki hoiyé de? Añára ICC r komitir dec no añára. Buijjó né? Ar añárattú, mani Bormattú ICC r kanun ín fúna no foré. Buijjó né? Ín manai no foré. Añárar decór kanun añárar decór maze asé. Añára ze gorí, ín e decór kanun onuzai ódde. Añí honó gari kanun no gorí. Ar e decór kanun onuzai ódde. Añárattú ítarar decór kanun loiyóre solono com ucit, sola no foré. Buijjó né? ICC r hotá ín añára loi no foré, kissú nai no foré, no mani ar. Añára ICC de asé, apui uin dec no. Kissú fúinno né? Akér hotá fúinno né? Tóile ebar fura Rohingya koume báfo buzó. Ite hotá yián foila diri hoódde. Borma dec yián ICC r apui uin dec yián no. ICC r kanun añáttu manai no foré, fúnai no foré, ín añáttu ikká, mani diya no, diya no foré. Añár dec keéngori salaibo, ín decór maze, añáttu decór maze kanun asé de, añáttu ei kanun ín babute añí decór maze gorí. Añí gorí diyan, mani teyawun gorí diyan hoó. E decór kanun mote no, e gari kanun no. Ei zonne ICC r kanun, folan decór kanun, decór kanun, añáttu manai no foré, no, no. Kissá hótom né? Tóile motto Rohingya ókkol, buzón né, aijja asól to bóut óile goró. Hé, duniyaiye mari loi dibo, duniyaiye en gorí dibo, 40 din bade bóut óibo, 40,000 bosór bade bóut óile, bóut óile, Min Aung Hlaing ore mari no faribo, duniyar kanun mote. Ítar ekkán rasta asé de, fidiyore loi féllo. Fidiyo dibo honnúa? Fidiyo dibo honnúa, keda hái asé? Yar age añára gura gura táite, hodún gura gura kitab ami kissá fúnnilam. Ó bilai nizor kissá ari. Hoibo náile lamba ói zaibo, añí turut hoibo na sai. Ende undure de asé, mocora gorédde bilaire zate gonda dibolla. Bilai zate mai rahote miyau goijje. Buijjó né? Ei aiyó. Ere unduror gola mai gonda dibolla buli biya tara goille duniyaiye ín dase honodin no hoibo. Min Aung Hlaing uggwá miyau goille undure zaibo. Ín kissú no hoibo. Duzone duniyaiye ICC, ICJ, folana, dosana, ín tarar muksod ola gorédde. Ín Rohingyar faida loi no. Añí 1000 motto hoi. Ín Min Aung Hlaing e no hoibo hoiye. Ítar pise Russia asé, China asé. Hotá buijjó né? India ítar moto fully full asé, andá Amerikar maze sáñt dileyo India, Bormar maze bare, ebar cúrur lóti aijja foijjonto asé. Búmika hotá aibo India, hotá buijjó né? Ende saile India ere nai fan laibo. India fully full. Rohingyare genocide goijje, ín maze pakka sáñt asé India. Buijjó né? Ar Min Aung Hlaing or maze India full sáñt diye. Ende baáttu duniyare deka ówa gorédde. Amerikar maze asé ba, hotá buijjó né? ICC r, ICJ r mamala ín Min Aung Hlaing e kiyá no goré. Lekkan ze com ucit hoódde. ICC re añárattú lekkan ze com ucit. Yar tirar hotá asé né? Zuta maijje mangori hoiyé. Te to zuta kúli maijje mangori asé, ICC re, buijjó né? Te emotto Rohingya, ICC ttu logoi Rohingyar hók. Buijjó né? Edin gorí, edin hoódde ín añára Rohingya ókkolor murubbi ókkolor hanor baire. Háli ICC loi dibo, United Nation. Hono sene no dibo. Rohingya ttu Rohingya ham gora foribo. Rohingya ma asé de, tonzim bare hono dila. Yattu na ekka mozbut gorí fare na to. Hotá buijjó né? Min Aung Hlaing e no Rohingyare genocide goijje, case soler. Moge ede goijje, Min Aung Hlaing ede goijje. Double I refala motolob ki? Mani sobut ókkol dara goijjé hoiyé de no fúno. 45 ID torfóttu dara goijjé de no fúno. Toi italla kala case no. Human engala kala case no. Mani ki? Ere bútore zorur hono mani asé. Min Aung Hlaing gaga zon Rohingya genocide goijjé no to. Moge goijjé to aijjó gora no Moge genocide. Mogor laga case no, Mog bagir laga case no. Ó Rohingyar murubbi ókkol. Kuttar gola rosi diye gori ende, ki hoile, hoile hotá beci hoó fore ni. Ingres ókkol zuta boi goi. ICC, ICC, tar zuta boi goi, tuáñra Rohingyar hók faiba. Añí fura Rohingya koumore abbár hoi dibou, bazi ókkol, zarattu Arkanor zobinor durot asé, zarattu Arkanor zobinor hók lage, zarattu Rohingya koumore muúmikká gulamittu azad dile bela só, azadi zindigi guzara gori bela só, Allah, Allar nobiye hoiyé de torika aiyó bazi ókkol. ICC r hotá ene mone ICC, itará to mone hoó din dahon degor. Há, itará loi dile marhaba. Itará to zuttur gora fore, hoile añára marhaba, iyan añára khilaf no. Lekin asol ham gora foribo to Rohingya to bazi. Rohingya musolman hísabe moidanor maze zaiyóre Allahu Akbar hoile ami jan duwai foribo, diyai foribo. Toi Rohingyar hók aibo kine. Buijjó né mor bái? Te ki shukriya, assalamu alaikum. Diyan, esposto bhabe buzai diye Rohingya zubanor maze, to onora funiben. Funi ore zodi bála lage, fúinnon to incállah funi, zodi oba bála lage, fottek báiyor hañse foóñsai diben, zate añára fottek zone funi ore Min Aung Hlaing e ki hoito sar de yián buzit fari fán. To itare ine no óibo, asól hotá óile itare inde no óibo, itare odore oiba di diya foribo, mairor lamat. Toi incállah añárar koumor bútore ziba mujahid party, Arakan Rohingya Salvation Army asé, añárattún ibare hámica ki gora foribo? Ei azen babe sai zar, incállah sai za foribo samneddi. Toi onora fottek zone ei Arakan Rohingya Salvation Army ibare support goribolla ki, yián añárattún beci proyozoniyo. Toi help goron beci proyozoniyo. Añára ei group, ei somosto in no gori. Toi uggwá team ore mozbut gori sai, añára ki gorit fari. Toi añára zodi oba eto dóronor team ókkol bañdi bañdi ore, organization bañdi bañdi nizore nize céc gori felaile, toi añárar bútore ar bála egan hottú ailo. Toi onora buzi faijjó, toi fottek zone, fottekta zone share gori dibo incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.